Jesse James Robin Hood ingai sangem ingai sangani chuan imingai sante zinga a chanchin kan soitur pa hi atel nge yang Diklo taka hausa te rawka mirethei te hena sem chuak le thin tu chu khovelin hetiang mi hi amomo zui zel don ni in alang a chanchin film a siam ringot somni paruk zet television show nen phei chuan soisen lo adam lai po a celebrity cowboy an tingat kha ani a September ninga sang hazrat somli pasari khan Jesse Woodson James te mingpo in Clay Country Mysore a alopianga pianpui mi pale meichia Alexander Frank le Susan Lavinia James te anei apa Robert S James Baptist pastor anima umai peka mase gol rasun lai le ahun ain anta ka wangin rangachak zongin California apan ta jok athi lai hian afapa Jesse chu kumthum chau alani anu zerelda hi ngei theilo chi deu ani mel Jesse apa thi nu hian pasal panhi ngot anei le anu le apa ronten fa an han nei le tak dia dia chuan Jesse hi awi chuang om tran ta der mai chung hun in mungkara chuan American Civil War alo chuak ta a heta hian Jesse ate chung hi sal pasari zet nei lai ani a Confederate an on ngal thlui mai Jesse James pei chu aunen Confederate Glorilla sa an in hnim phum ta der mai Battle of Wilson Creek in dona telangha lin liam atur tang henge an ho tu pa Bloody Bill Anderson chu an ka hlum ta ka wangin an u nau po hi an han in chen sang ren rona van doi thlak takin Jesse a hian awma silai mu adong le tlat a van doi thei hle Civil War alo tom nu chuan rampum chu party lian zet mai panhi a in thenta sal nei du lo lam Republican Party le an mani ep2 Democratic Party ti in Republican lamin ro relna an chanta ka chuan Jesse ate u nau chu arkhi klimen azuin an rol bo le zela a thei angin Republican million te chu an rok chanta ani chu tiang ani awang chuan Governor Fletcher a chuan chungkeng rual te beitur chuan sipai rual Johnson country a chuan a chalu tarup maya angeng ho tu pa arkhi klimen a po ka hlum ani te hial ma se an ho tu pa thi nu a po athi bang te chu in pek mai tum lovin poi khoina chi sang sanga an lein nam noi zui zela beng sang sang rokin an sum lak te chu an mani lam kho sakhar sa te an sem hlau thin heti lai hian Jesse James mi riat ala lo December ni sari sang hajirat somruk pakua a au freng anen Davis Country Saving Association Galatin Mysore an roka tang che in khovel in amhel riat ve tran chu beng cashier Captain John C da chu a Civil War laya a boss lui Bloody Bill Anderson a thatu Samuel P Cook aemo ti in akap lum tamhia phupalak na ani thu au chu apui ngei boka chu thil thlenga wang chon mimal takin Mysore Governor Thomas D Gritton den a chuan outlaw a apong tarup mai Jesse a hi mi mola ni lo Kansas City Time editor John Newman Edward nen in charin chu chanchin bu a chuan thu chi sang le khaton angin a chuat a thina alar ta vet hle Confederate ru choknung le in an u nau chu kol yang garate u nau nen in zomin James yang gargeng ti a rial lar an ni ta zela Civil War laya an lam tang engemaw zatin an ron zombok Jesse James hi a ho tu bera tangin beng le stagecoach mai an rok tolawa rail hial an suam tanta heti lai hian an thian editor Edward tala chuan Robin Hood nen khai khinin a chanchin bu ti lar nan alo mang ve bok ma se ani na taka chuan asum ruk midang ṭanpui nana a the chua hi an mani geng chung khat nai vaya vek ani ansar kurpon lama asem ngai lo hetianga amin thanta ke mawang hian an mani suat rem turin Adam Express Company chu sang khajrat somsari pali khan Pinkerton National Detective Agency ti a thakin chalu an ni le tarup mai ma se an ni hi Chicago kho pui vela sual na sang chui thin an ni a Jesse geng te ram hnuai le hun sang a hanching let tur chuan an chelhei theilo he anin pelton na hi arab thlakin in tha mai ba ka in hal sak thleng om ta ka wang in angong ana hle
ma se heti lai hian Missouri State Legislature zuan Jesse ale ageng te hi a fak jok lau Jesse James hi a cousin Gerald Dazi mim nen April ni somni pali sang Hazrat somsari pali khan in nein fa pahni Jesse Edward James le Mary Susan James te aneya phir an nei ero ante lai in an boral ta hlau Jesse James hi ageng te jinga in thunun na akeng ko thale a ama hi zu in lawania wangin atluak po hi afim hle in rong na reng renga hlo cham ane ngai meu lo September ni sari sang Hazrat somsari paruk alo thlen juan an che swal ve tatlat mai First National Bank Northville Minnesota ami chu Union lam ho tu ba bank ni a hria in rok an tuma ma se hemi trum hian ageng member ten zu an rui tatlat an unau che in damle man lovin an tlan chuak thei trama poisoi lo civil mi panhi an ka lum tel wangin an ming po a chele James yang kargeng chu atop ta an unau ni chuan Nashville Tennessee lama tlan chia in minglem Thomas Howard le BJ Woodson ti a in vo in omhun an beng bela sang Hazrat somsari pakwa a Jesse James yan geng thar din le in an nangai po a han thok le tak taka ma se ama geng member nge a tha wangin anau then khat ten an tlan bo san December sang Hazrat somret pakhat khan a himna jok tura nga in Saint Joseph Missouri a alet le a u frengero chu Virginia lama akal ta thung ageng member jinga hian fo tate unau Charlie le Robert te chau hi arin ngam an ni to chu wang chuan a bodyguard ni turin fo tate unau chu ama in chunga nge a chen tir tang he nge a ma se ti suala Bob Ford chu Thomas T. Credit Missouri governor nen aruka lo indorin Jesse James aluman chu an unawa e nge an tum alo ni April ni thum sang Hazrat somriat pani chu ni dang ai in alum bik le a Jesse ale ageng te po chu mi suam turen in buat saya an chu ma lok chuan Jesse a juan banga milem bal chu ruk fai tumin chera alona kholum wang nge akot mai ba ka agan bel te chu a hlim nge nge chu hun rem chang chu in Bob Ford a chuan Jesse tukuma chuan ngen mu athun ta ani Jesse thi thu chuan kho chung a fan chak hle a mipui tam tak arwang hu tuma lokalin anin kot chu an khan nga la athi atanga dar kar ni nu le ka hian thu nei tu kuta in pe Ford ate u naw hi Governor Creighton den a chuan angai dam zui tang hala mipui lunga dam lo hle TB ave ba ka morphine a khoina chata wangin Charlie Ford chu main ruk sang Hazrat somret pali khan Richmond Missouri a in tilhuma au naw pa Bob Ford chuan puanin mangin saloon te takte Creed Colorado asiam thung June riat sang Hazrat somkwa pani alo thlen chuan Jesse James saphuba la tu tur Edward O Kelly a chu Boba saluna chuan shotgun nen alut ta jan mai Hello Bob ti pa in Boba chu akap lum ve ta ni Edward O Kelly a hi dam chuk tang tura ti ni ma se mi sang sari chuang zet ngen na wangin governor chuan October ni thum sang hajakwa panhi kha nangai dam ta ani Jesse James a thlan lunga chuan anu Geralda Samuel chuan hetiang hian ajiatir ngat in loving memory of my beloved son murdered by a traitor and coward whose name is not worthy to appear here